An rabhais riamh i nGuagán Barra nó ar shleasa Chéimne? I nDibhléire Muimhneach aiceanta nó ar bhealach Dhún Dá Radharc? Ar Thearmann Ghort na Toibride nó ar iargúltacht Foithrí? Ceantar aoibhinn maisiúil is ea Gaeltacht seo Mhúscraí. Tógadh mo mháthair san áit seo, i gCraobh Fíntinn i gCill na Martra. Do thóg mé pictiúr di, dubh agus bán, grianghraf, agus tá sé ana-dheas is dóigh liom, sa chistin sa bhaile, agus tá a lámh mar sin, tá cuma a láimhe, bhí sé go hálainn, ceapaim. Sí an áit is breátha in Éirinn í, tá féile ann is ceol. Dúthaigh álainn mhaorga fé bhrat drúchta maidin cheoigh. Gleannta gaorthaidh glaisí agus cumracha fraoigh. Dob é sin fód mo shínsear i bhfearann glas Mhúscraí. Tá lus na meala go flúirseach ann go cumhra fíor ar fior. Raithneach is bláthanna fiúise ar chladach i ngach clós. Fraoch bán an plúirín sneachta, an rós is an seamair caoin. Is an cuileann ramhar na coille mar ornáid ar fuaid Mhúscraí. Oíche amháin i rith an gheimhridh bhíos ag dul abhaile timpeall meán oíche agus shiúlas amach an doras. Bhí an ghealach sa spéir agus bhí an oíche an-chiúin ar fad. Bhraitheas go raibh draíocht éigin ann, go raibh gach rud i dtiún ag an neomat sin. Tá láithreacha stairiúla ann, lorg uasal laoch gan cháim. Béal an Ghleanna, cúl na cathrach, céim aníos an Geata Bán. Cnoc Sathairn, Cill na Martra, Tuairín Dubh is an Charraig Mhín. Go raibh leabaidh ins na flaithis ag fir chalma Mhúscraí. Ceantar mór cultúrtha é idir cheol is litríocht. Bhí Eilín Dubh Ní Chonaill ann, Aodh Ó Riada is Máire Bhuí. Ó Síocháin an tAthair Peadar is Bess Cronin an Bhéil Bhinn. Tá na ceolta sin mar anlann ag amhránaithe Mhúscraí. Ba bheag nár thosnaíos ag gol, thosnaíos ag gol, ceapaim. Agus bhraitheas go raibh na daoine go léir, na daoine go léir a chuaigh romham, go rabhadar timpeall i slí éigin. Agus bhí sé an-dheas mar díreach bhraitheas go rabhas san áit cheart ag an neomat sin. Má shiúlaíonn tú gleannta 's sléibhte ó Thoraí go Cúil Aodha, beidh radharcanna na hÉireann le hiniúchadh is le plé. Ach níl aon áit chomh dea-thréitheach, dea-mhaisithe, dea-chroíoch leis an gceantar álainn maorga, Múscraí Glas Uíbh Fhailí. Is dócha má tá grá agat do rud, is féidir, is féidir an-chuid, is féidir gach rud a dhéanamh i ndáiríribh, abair. Níl an Éire Gaelach, an náisiún Gaelach, bainte amach agus ní fhaca mise riamh é sin mar chineál fhís dom féin. Chonaic mé é i bhfad níos mó mar chineál rud pearsanta. Bhí an-ghrá aige don Ghaeilge, an-ghrá agamsa leis don nGaelainn, abair, agus sin é mar a tharlaigh. Saghas shleamhnaíomar isteach sa rud, má thuigeann tú leat mé. Thosaigh mé ag foghlaim na Gaeilge sna hochtóidí agus an duine is óige a thóg muidne í trí Ghaeilge. Just thit mé i ngrá leis an teanga. I mean focail mar like lus an chromchinn for I was just just bowled over by it. Ceithre cinn? Cos yes. Bhí báidh ag m'athair ar an Ghaeilge, cé nach raibh mórán aige. Nuair a d'fhág mé scoil do chuaigh mé ag obair i CIE agus dúirt m'athair liom lá amháin, ní fheadar an bhfuil Cumann Gaelach i CIE, so do scríobh mé litir chun féachaint raibh. Agus ins an eagrán céanna bhí Seosamh, scríobh sé chun an raibh suim ag éinne coiste ar Chumann Gaelach a bhunú. Do ghlaoigh sé orm ansin agus do bhunaíomar an Cumann Gaelach. So ansin do phósamar i 1955 ach bhíomar ag labhairt as Gaeilge eadrainn féin you know an t-am ar fad ansin. So nuair a tháinig na páistí ansin do chinneamar gur thógamar iad le Gaeilge. Tá Gaeilge acu ar an seisear acu is tá Gaeilge ag an grandchildren go léir. Nuair a chuaigh na páistí amach ar an tsráid, is Béarla a bhí ag chuile pháiste agus bheidís ag ceapadh bhuel, is cineál, is freak, b'fhéidir, an páiste seo, cén cineál teanga atá á labhairt ag an bpáiste. Tá an struchtúr ar fad dírithe ar theanga an Bhéarla agus tá tú mar a bheifeá déanamh rud eicínt nach, atá cineál mí-nádúrtha. Bhí mé thíos in óstán thíos léi, bhí sí 11 bliain agus bhí mise ag caint i nGaeilge léi agus ise liom agus thug na tuismitheoirí eile faoi deara agus bhí siadsan ag ionsaí a bpáistí ag rá Why can't you speak Irish like Simon? agus d'ionsaigh na páistí í. Tar éis é sin bhí sí, thosaigh sí ag caint liom i mBéarla. Ba chóir dom leanúint ar aghaidh ach stop mé. Ní raibh aon chonstaic faoin spéir ann. Ní thógas aon cheann d'aon chonstaic má bhíodar ann ní fhaca iad, abair. Nach éinne acu. Ní raibh éinne a chuaigh saghas. A ndúirt, canathaobh go bhfuil sibh á dhéanamh san, thuigeadar, agus thuigeadar cad a bhí caillte acu féin toisc nár dheineadar an rud, abair. Thuigeadar go raibh rud éigin caillte agus iad sásta ansan go raibh muidne ag labhairt as Gaelainn leo, abair. Nuair a phós tú, bhí ort éirí as, ins an státseirbhís agus gach áit. Bhí ar na mná éirí as. D'airigh sé sin, ach sin mar a bhí sé an t-am sin. Sin ins na seachtóidí. Níor fiú tada mé, na mná, bhí mise cosúil le gach bean eile. Bhí éad an domhain ormsa, bhí mise sa bhaile ag tabhairt aire do na páistí, bhí fonn ormsa bheith ar na ranganna freisin so bhí sé deacair. Ní thuigeann siad in aon, níl aon tuiscint acu ar sin agus is maith, is maith san, abair, ciallaíonn sé sin go bhfuil an saol chomh hathraithe, go bhfuil ionadh orthu san go raibh a leithéid de rud ag tarlúint. Mar a chéile le páí, bheadh fear ar pháí amháin agus bean ar pháí eile ag déanamh an job ceannann céanna. Bhí an bearna sin ag méadú an t-am ar fad. Tá tá an suíomh chomh mór i bhfabhar na bhfear, abair, seachas i bhfabhar na mban. Ní chím aon deifríocht struchtúrtha ag teacht ar an rud in aon chor. Ní chím aon difríocht struchtúrtha ag teacht ar an rud in aon chor. Ach níl sé chomh dona agus a bhí sé. Nach mná dochtúirí ar fad anois, beagnach, an raibh mórán mná nuair a bhí muidne ag fás aníos? Cé go bhfuil mná ann, cá bhfuil an difríocht struchtúrtha? Níl sí ann, abair. An bhfuil? Tá an-bhrú anois an dá thráigh a thabhairt leotha. Bíonn rith is rás is dul trí chéile i gcónaí ann, abair. Brú, brú, brú. You're mad, woman. Is fúinne atá sé seilbh a ghlacadh ar an méid atá againn faoi láthair agus cur leis agus measaim go mbeimid go síoraí ag cosaint na Gaeilge. Tá sí beo is ag maireachtaint, abair, fad is, agus tánn tú féin beo is ag maireachtaint, abair, fad is a thánn tú ag foghlaim, abair. Ceapaim go bhfuil níos mó Gaeilge le cloisint ar na sráideanna anseo anois ná mar a bhí. Tá an Ghaelainn breá ábalta ar chimeád suas le gach saghas rud agus focail aoibhne a chumadh athá oiriúnach don nua-theicneolaíocht agus eile. Tá roinnt de na daoine a tháinig isteach sa tír a labhairt, a foghlaim Gaeilge, nach bhfuil. Má leanann tú leo agus ag tabhairt grá don teanga dóibh agus á dtabhairt i dteagmháil le gnéithe eile den chultúr, b'fhéidir, atá taitneamhach. Chuirfeadh sé ionadh ort, tosaíonn siad ag cur aithne ar a chairde agus ar, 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 b'fhéidir, imeachtaí atá taitneamhach ó thaobh na Gaeilge agus iompaíonn siad. Bhuel tá an-áthas orm go ndeineamar a leithéid. An-shásta mar tá Gaelainn anois ag m'iníonacha agus ag mo ghar-leanaí. Táim an-shásta leis agus féachaint siar ar mo shaol, abair, sin ceann de na rudaí a dheineas go bhfuilim 100% sásta leis, abair. Dheineamar an iarracht is mó a b'fhéidir linn a dhéanamh, abair, ag an am agus sin uile atá ag teastáilt ó éinne, abair, do dhícheall a dhéanamh. Dum.